Queríamos saber tu opinión sobre la diferencia de salario en el fútbol entre el masculino y el femenino. Al final esto está vinculado directamente con la promoción. Al final depende del consumidor. ¿Conoces 4 equipos de fútbol masculino de España? Bueno, el Real Zaragoza, 1, el Atleti, 2, Real Madrid, 3, Fútbol Club Barcelona. 4. ¿Conoces 2 de fútbol femenino? No. ¿Qué opina usted sobre la diferencia de salario entre hombres y mujeres en el fútbol? No estoy de acuerdo porque una mujer tenga que cobrar mucho menos que un hombre. ¿A qué crees que se puede deber? Porque las mujeres siempre hemos estado en baja calidad que los hombres y eso es una injusticia. Entonces entiendo que apoyas el deporte femenino. Obvio, 100%. ¿Has acudido a ver algún evento o algún espectáculo deportivo, fútbol quizá o otro, en los últimos 5 años? Sí. ¿Masculino o femenino? Masculino, por ¿Masculino? desgracia, sí, ¿Femenino no? Femenino a pocos veo y no he visto, por desgracia. ¿Serías capaz de decirme 3 equipos de fútbol masculino? ¿3? Masculino, Sí. el Barça, Bien. el Madrid Muy bien. y el Paris Saint-Germain. ¿Serías capaz de decirme 3 femeninos de España? Solo de España. No, ¿Sabes si existe una liga femenina de fútbol española? ¿Profesional o no profesional? no. No. Entonces Qué terrible. apoyas el fútbol femenino, pero no tienes ni idea. No tengo ni idea. ¿Qué opina usted sobre la diferencia salarial entre hombres y mujeres en el deporte y en especial en el fútbol? A ver, obviamente como mujer me parece mal y tampoco me parece justo porque estamos haciendo el mismo trabajo que los hombres, aunque esté más visto que el deporte sea de chicos y no de chicas, pero ¿A qué crees que se puede deber esa diferencia? aquí está visto que el deporte es una actividad para hombres y que las mujeres, aunque estemos intentando luchar por ello, todavía no hemos conseguido que se nos vea como tal en el deporte. ¿Has visto algún partido masculino o femenino? Sí, De chicas también. sí. ¿Podrías decirme 3 equipos de Canarias de fútbol? El Granadilla, también tienen un equipo femenino, el Deportivo de Tenerife, Club Deportivo Laguna. Fenomenal. ¿Qué opina usted sobre la diferencia salarial entre las mujeres y los hombres en el fútbol? Pues tiene que haberla, porque tú vas a un partido de hombres y vete a un partido de mujeres. ¿Tú a qué partido vas? Yo iría a los 2. ¿Eh? Yo iría a los 2. Sí, pero bueno, tú eres una rara ave. ¿Has ido a ver algún partido de fútbol en esta isla en los últimos 5 o 10 años? No. 3 equipos masculinos de la isla de Fuerteventura. El Pájara Playas, el Corralejo y el Unión Puerto. ¿Serías capaz de decirme uno de fútbol femenino? Pues me imagino que las secciones femeninas de esos equipos que te No acabo de tienen. ¿Qué opina usted de la diferencia salarial entre hombres y mujeres en el fútbol? Mal, que nosotros jogamos mejor. Las mujeres juegan mejor. Claro que sí. ¿Cuántos partidos de fútbol femenino has visto en los últimos 5 años? Teniendo en cuenta que fui jogador de fútbol ¿Fuiste? en Galicia, ¡Wow! no ano yo veo prácticamente, no sé. ¿Serías capaz de decirme 3 equipos masculinos de la isla? Sí, De Fuerteventura, dime. de Fuerteventura, Pájara, Corralejo, tenemos 2. de Tuineji, Femenino, 1. Solo 1. Parayas de Jandía, Parayas de Jandía. ¿Qué opina usted de la diferencia de salario entre hombres y mujeres en el fútbol? Debería ser igual. Debería ser igual. Las dos juegan al fútbol, claro. ¿A qué crees que se debe la diferencia? A que yo creo que hay un poco de feminismo, o sea, de machismo. ¿Usted ha visto algún partido de fútbol en los últimos 5 años aquí en Fuerteventura? ¿Masculino o Sí, femenino? sí, sí. ¿Masculino o femenino? Sí, masculino, sí, sí. ¿Y femenino? También. Sí. Está la Unión Puerto de aquí, sí. Vale. Ver he visto a la Peña de la mitad. ¿Qué opina usted sobre la diferencia salarial entre hombres y mujeres en el fútbol? La verdad es que no tengo idea. No sabía que cobraran menos. La futbolista del mundo que más cobra medio millón de euros al año. El futbolista que más cobra del mundo hombre cobra 100 millones de euros. Es decir, es una diferencia de 200 veces en el salario. No sé, muy injusto, ¿no? ¿A qué crees que se puede deber? Hombre, a que vivimos en una sociedad todavía patriarcal. ¿Qué herramientas o qué situaciones correctoras te planteas tú de forma individual para igualar esa situación entre hombres y mujeres? No sé qué podría hacer que estuviera en mi mano, la verdad. ¿Y en el deporte? No, ojalá tuviera formación o herramientas para poder aportar algo útil. Queríamos saber tu opinión acerca de la diferencia salarial entre hombres y mujeres en el fútbol. Hombre, no es justa porque teniendo en cuenta de que hay muchísimas mujeres que son muchísimo mejores jugadoras que los propios hombres en sí, no me parece justo que el salario no sea igual. ¿Conoces alguna jugadora de fútbol profesional femenino? La Alexia Putella, por ejemplo, que es del Barça. ¿A qué crees que se debe la diferencia salarial?
Eso es de toda la vida y es porque el simple hecho de que no las toman en cuenta por el simple hecho de ser mujer. ¿Has ido a ver algún partido de fútbol femenino en los últimos 10 años? Hombre, los he visto por la tele. En presencia no, ¿no? No, en presencia no. ¿Tres equipos de fútbol masculino sabrías decirme? Claro, ¿Sí? el de aquí de la isla, el Herbania, el Unión Puerto, el Cotillo. ¿Qué opinan sobre la desigualdad de salario en el fútbol entre hombres y mujeres? O injusto, porque al final están ejerciendo el mismo trabajo ambos. ¿A qué crees que se puede deber esa diferencia? Pero sí, al final yo creo que recae la responsabilidad completamente de los patrocinadores. Pues que hagan una inyección bastante más importante, que se publicite mucho más y que se promocione más en general. ¿Habéis visto algún partido de fútbol en los últimos 5 años en directo? Yo no. En directo sí, nosotros hemos estado viendo a la selección, por ejemplo. ¿Masculino o femenino? Masculino. ¿Has visto algún partido femenino en los últimos 5 años en directo? En directo no.